Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 12 Mars. Dan bilten tanto, Lazans Biosekirite in dir ki zot pe pran o serye rapor konmkwa ki i annan en lennmi ki en pti zannimo sorti dan fanmir zako ki'n kapab ariv isi. Pour komemor Lazournen Commonwealth ozordi, O Komiser Britanik pour Sesel in organiz en seremoni fer monte paviyon kot son rezidans Bel Air. Bilten an detay, Lazans Biosekirite Nasyonal i dir ki zot pe ramas tou bann lenformasyon ki dimoun pe donn zot konsernan en lemi dan zanmirant Nouvo Port ki dimoun i dir zot in vwar. Sa lazans pe pran sa lenformasyon o serye e zot dir ki dapre lenformasyon ki zot in gannyen, sa zannimo in vin abor en bato sorti Zanzibar. En lemi i sorti dan fanmir zako. I annan 60 kalite lemi antou. Bann pli gran i pez 6.8 kilo e sa ki pli pti i pez ant 28 a 30 granm. Zot aktiv lazournen e dan pti labrim. Lemi i en zannimo andemik Madagaskar e in ganny entrodwir dan lezot landrwa parey Komor ek Zanzibar. Laplipar ditan zot pas zot letan dan pye dibwa, zot manz fri, fey, zensek, pti zwazo, dizef zwazo, e zot ladyet i varye depandan zot lespes. I pa fer premye fwa ki bato sorti Zanzibar i antre dan por komersyal avek en lemi abor. Dernyen fwa, lotorite ti detenir en bato lo mouyaz an deor por ziska ki zot ti atrap sa lemi e fer sa zannimo retourn Zanzibar. Me la i annan posibilite sa zannimo in ariv ater. I annan plis ki en semenn, dimoun pe dir zot in vwar sa ki paret en lemi dan zanmirant Nouvo Port. Dimoun ki pe dir zot in vwar, zot in donn en leksplikasyon ki en pe ptipti, parey en pti primate, ringtail, ki tonm dan deskripsyon en lemur, parey ti annan avan lo en lot bato, ki nou ti kapab kapte, fer retournen. Sa menm sa leksplikasyon ki zot in donnen. E nou pe dir, be, OK, tonm dan sa kategori primate, si i fit sa deskripsyon. Msye Nancy i dir ki ansanm avek lotorite por, lanvironnman ek lasante, zot in met latrap lo por pour esey tyanbo sa zannimo. Ti annan de ptipti pour sat, avek ti annan en gro pour ki ti mete ki nou abitye tyanbo lisyen ladan. Selman nou ti mete akoz i kapab atrap li tou. Savedir, kot nou met nou latrap la, i bann landrwa ki dimoun zot i dir zot in sight li. I annan ki dir koumsa ti war li anba pye zapot akoz ti pe manz zapot. Sa ki nou'n tande, e alor nou met li kot pye zapot. E i annan ki ti dir in vwar li en pe pli devan bor biro kot Port Authority. Alor nou ti deside plas lot laba tou. Savedir nou pe swiv lendikasyon ki nou gannyen avek bann dimoun ki'n fer sa bann sighting. Msye Nancy pe dekouraz dimoun pour atrap sa zannimo zot menm, akoz posibleman i kapab annan maladi. I plito demann piblik pour kontakte Greenline lo nimero 2 72 21 11 si zot vwar sa zannimo. Nou ki konnen ki mannyer nou pou atrap li, akoz parey ou pe mansyonnen, i kapab annan bann keksoz ki vin avek, e nou pa le lezot dimoun apros li, si la. Ozordi, Lazournen Commonwealth, e Sesel i parmi sa 53 pei atraver lemonn ki selebre sa lazournen. Ver en lavenir komen i tenm pour komemor sa Lazournen Commonwealth sa lannen. E pour komemor sa lazournen, O Komiser Britanik pour Sesel in organiz en seremoni fer monte paviyon kot son rezidans Bel Air. Toulezan, pour komemor Lazournen Commonwealth, O Komisarya Grann Bretayn i fer monte paviyon ki annan senbol Commonwealth an zonn antoure avek ble. Sa senbol i reprezant en glob lemonn pour montre ki Commonwealth i en lorganizasyon ki mondyal. I annan 34 lans ki form sa let C pour Commonwealth. On this day each year, the second Monday of March, we celebrate the diversity of the Commonwealth and the values that we share. Sa lannen, O Komiser Grann Bretayn i organiz sa levennman dan son lakour Bel Air. Parmi bann envite, ti annan Vis Prezidan Vincent Meriton, bann veteran ki ti riske zot lavi dan Dezyenm Lager Mondyal, atlet ki pou pran par dan Zwe Commonwealth ki pou fer an Avril Lostrali, e scouts parmi lezot. Commonwealth i en lorganizasyon ki regroup 53 pei e 80 lorganizasyon atraver lemonn ki rekonnet bann valer tel ki egalite drwa imen, bon gouvernans ek demokrasi. O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Roessler, i dir ki tenm pour sa lannen i Ver Lavenir Ansanm. Sa pou tenm bann kozri ki pou fer dan milye Avril kot biro Commonwealth Grann Bretagne. Delegasyon Sesel laba pou dirize par Prezidan Danny Faure. The themes are chosen collectively by the countries of the Commonwealth, so these reflect the things that are of most importance to the countries in the Commonwealth, whether they're developing or already quite prosperous countries. I know that, for example, also in youth representation, one of the concerns for young people is unemployment, and youth unemployment is particularly a concern in Africa. So obviously that fits under the theme of a more prosperous future, but also it's about fairness and sustainability, because if you have a blue economy or you have a sustainable economy, then everyone gets to benefit. I ti osi fer resorti ki Grann Bretagne in ed Sesel dan plizyer domenn tel ki sekirite maritim, e ki anliny avek sa, i annan ankor nouvo proze. Later this year, in October, there's a project called the Nekton Project coming to Seychelles, and they're going to be doing deep sea exploration of the Indian Ocean. This is research equipment that will be able to tell us more about what is in the deep sea in the Indian Ocean, and that will help us to understand how to take care of the ocean, to make sure that fish stocks and so on are well preserved. Commonwealth i parey en group fanmir ki zot zwenn ansanm pour tou letan, ki nou partaz lanmitye avek dimoun. E osi, mon war li i bon pour annan en Commonwealth otour lemonn, i efikas, e osi nou kapab aprann diferan keksoz dan diferan pei. Dan bann semenn ki vini, O Komisarya Britanik pou organiz bann levennman pou selebre e promouvwar Commonwealth, e koman i enportan e relevan pour Sesel. E dan son mesaz pou komemor Lazournen Commonwealth ozordi, Prezidan Danny Faure i dir ki bann pei manm pe selebre sa lyen e bann valer komen ki zot partaze ansanm. Tenm ki'n swazir sa lannen pou mark sa lokazyon i pou reisi adres bann defi mondyal e batir en meyer lavenir pou tou sitwayen. Prezidan Faure i dir ki Sesel i fyer pou form parti Commonwealth. I dir ki bann pei manm pa zis konekte ansanm atraver listwar, langaz e lenstitisyon, me osi atraver bann valer parey laliberte, lape e loportinite pou tou. Son mesaz i kontinyen an dizan ki vizyon Commonwealth i plis ki zanmen relevan an se moman ki avan, espesyalman akoz i annan bokou sitiasyon ki pe devlope de no zour dan lemonn ki poz bokou defi. Pou termin son mesaz, Prezidan Faure i envit tou Seselwa pou profit sa lokazyon pou aprann plis lo sa lyen istorik e valer ki amenn sa bann pep ansanm. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki bann rankont piblik ki'n fer lo size en fasilite militer lo Zil Assomption in pozitiv e prodiktiv. Sa i swiv dernyen rankont piblik ki in dirize dan rezyon Les. Vis Prezidan Meriton i dir bann pwen ki'n monte pou ganny pran an kont. Mon lenkyetid i en pe lo lanvironnman, dabor. Akoz mon annan en ta keksoz, tapaz, avyon a poze, ki pou arive ek sa bann dimoun la, bann zwazo, zannimo pou asize pou gete. Nou pa konnen ki grander fasilite i annan. Se pour sa rezon ki nou bezwen esper detay fasilite vini pour nou fer letid lenpak lo lanvironnman, pour nou kapab idantifye bann lenpak ki annan e apre pour nou idantifye bann mezir pour nou kapab ganny pran once ki devlopman i konmanse. Annette Law ti pe reprezant Minister Lanvironnman. Sa dernyen rankont piblik konsernan konstriksyon en fasilite militer lo Zil Assomption ti fer dan sant kominoter distrik Pointe Larue. Ti annan anviron en ventenn dimoun. Mazorite zot ti konsernen ki lenpak sa fasilite militer i kapab annan lo lanvironnman. Sa rankont ti pe dirize par Vis Prezidan Vincent Meriton, ki dir sa lenstalasyon pou ede lit kont trafik drog. Sa gran trafik drog, depi Zanvye ziska Mars, 8.5 tonn drog. La kantite statistik ki nou'n gannyen. Parey lezot rankont, pou konmanse ti annan de prezantasyon. Premye lo akoz gouvernman i krwar nou bezwen fasilite militer lo Zil Assomption, lot i lo sa lakor ki Sesel in sinyen avek Lenn. Dimoun ti osi koz lo posibilite ki en lot gouvernman Lenn i kapab vin o pouvwar, ki deside fer en lot keksoz dan plas sa ki'n ganny agree dan sa lakor. Me nou pa pe met an plas okenn contingency plan pou dir, how will we get out of this, si keksoz i arive ki nou pa ti zanmen kapab think i kapab arive. E si par egzanp Lenn i anmenn okenn keksoz lo zil, i bezwen pas atraver customs normal. So, imigrasyon osi, i pou bezwen zwe en rol pour donn akse tou dimoun ki vin lo zil. Konmsi sa kot tracking station La Misère, ti en bay sa, ti en lease. E i ti la avek nou pandan tou sa bann letan. Mon pa rapel ki Lanmeri ki'n annan okenn keksoz negatif avek nou, oubyen okenn lanvi pour kapab fer okenn latak, okenn diskor. Sa dimoun bezwen seryezman reflesi. Akoz de rezon. Enn, politik entern, kantmenm dan son prop parti, son prop groupman ki vin met li la o pouvwar, i bezwen seryezman reflesi akoz zot menm zot kapab blok keksoz. Me pli gro problenm se enternasyonal, an deor. An deor, tou sa ki nou'n sinyen la, ou pe vin bloke, e nou osi nou blok ou. Me ti annan dimoun dan sa rankont ki dakor pour annan en fasilite militer lo zil Assomption. Okontrer, pour dir mersi, nou ganny en pei ki pa finans nou pour fer en baz, mon kapab dir, sofistike. Nanryen. Alafen rankont, Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki aprezan zot pou fer preparasyon pour al devan Lasanble Nasyonal. Si i annan okenn keksoz ki Lasanble Nasyonal i santi nou kapab diskite, nou annan platform pour kapab fer li, annan Leaders Forum, kot lider tou le de group dan Lasanble Nasyonal, tou le de parti politik dan Lasanble Nasyonal, i kapab anmennen devan Prezidan, e nou ava diskite, gete ki mannyer, meyer fason pour nou al delavan. Pour le moman, okenn dat pa ankor fikse kan ki sa lakor pou ganny prezante devan Lasanble Nasyonal. Bann partener dan sekter tourizm lo Praslin pe ekspekte ki lapolis i donn en servis ki pli efikas. Zot pe propoze ki annan plis patrol lo semen konman lo lans, ogmant lakantite tourism police e pour ki biro Attorney Zeneral i amann lalwa pour fer li vin pli sever pour sa ki komet lofans swa kont touris ou okenn letablisman touristik. Sa ti serten parmi plizyer pwen ki ti sorti dan en kozri organize par Departman Lapolis avek bann otelye lo Praslin. En ventenn otelye ti'n rann lapel dan lasal parwasyal Sent Ann, Baie Sainte Anne, pour en kozri organize par lapolis. Pour konmanse, lapolis ti fer son prezantasyon ki ti konsantre lo zot rol e responsabilite, rol bann letablisman touristik e bann defi ki lapolis i fer fas avek letan zot pe deal avek bann ka relye avek tourizm. Answit, ti annan kestyon e komanter sorti kot lodyans. Lopinyon ti varye, serten ti dir ki i annan en rediksyon lo nivo krim Anse Lazio, me par kont, sitiasyon lo lans Côte d'Or i ankor en konsern e ki nanryen pa'n sanze. Reprezantan lotel L'Archipel, Madanm Anarita Waro, i dir ki zot dekouraze akoz bann lensidan i kontinyen repete e lapolis napa solisyon. Madanm Waro i dir ki i konpran ki lapolis i annan en mank mendev e zot pa kapab zwenn ekspektasyon bann letablisman touristik. Toudmenm, i dir ki ankor annan serten aktivite ilegal ki pase lo lans, par egzanp, sa ki fer krwar i annan bato e vann ekskirsyon avek touris ilegalman. Nou ganny vol avek kliyan, ou konnen ki sa bann lefe drog ki pe monte pe vreman fer bann aktivite ilegal monte dan shore. Nou santi nou dekouraze dan en sans kot nou pa pe vwar vreman sa lanmen ki pe ed nou, e sirtou nou lendistri touris, se sa lendistri prensipal ki donn nou manze. Mon krwar nou tou nou merit zwenn ansanm pour vreman kapab rezoud sa bann problenm. Nou konpran lapolis tousel pa pou kapab rezoud, e nou pe kekfwa lans en lapel avek lezislasyon pour revwar en pe nou lalwa, akoz in fer sorti vreman for ki nou lalwa pa ase for pour nou kapab solve sa bann issues ki pe vin ater. Msye Paul Turcotte i dir ki bann rankont parey i enportan pour lendistri tourizm e pour Pralinwa an zeneral, pour ki i annan en diskisyon, en kolaborasyon ant lapolis avek bann ki enterese dan sa lendistri. I dir tou partner i merit met lanmen ansanm pour inisye bann nouvo lapros pour atak bann problenm ki pe afekte sa lendistri, parey krim e vol. Pas avoir ce genre de situation sur Praslin, qui est une toute petite île, et on sait qu'un seul crime peut faire beaucoup de tort à l'industrie touristique. Heureusement, on n'a pas eu des trucs très, très, très graves, quoique un ou deux sont assez importants, mais il faudrait que ça soit enrayé. Et nous, les Pralinois, tous mes collègues, tout ça, on est tous d'accord qu'il y a quelque chose à faire. Et on ne peut pas juste espérer que les forces de l'ordre fassent tout. Il faut que chacun mette son son eleman, met son zefor pour arive a aret sa fleo, ladrog, le vol, les crimes. Le tourisme est devenu une cible trop facile. Lenspekter Jeffrey Antoine i responsab rezyon Praslin, La Digue. I dir ki sa rankont i en konmansman kot lapolis i entegre dan lakominote e zot in diskit plizyer pwen parey drog, servis ki lapolis i ofer, problenm jet skis e tourism police. I dir zot pe pran tou bann kritik pozitiv ki pou ganny pran konsiderasyon letan pe pran bann desizyon, anmenmtan sa pou ed zot rann en servis ki pli meyer. Nou pou gete kwa ki nou kapab fer e kwa ki nou bezwen rod lotorite avek management Mahé pour donn nou go ahead pour fer. Me selman as en rezyon, tou keksoz ki nou kapab fer, nou pou fer pour nou sey stabiliz krim e bann keksoz ki afekte nou rezyon. Zisteman, Lenspekter, kwa ki bann keksoz ou konsider ki zot kapab rezoud la dan limedya? Nou servis, lafason ki nou rann servis piblik. Customer service i en keksoz esansyel. Nou bezwen konmans netway anndan kot nou avan ler nou al lo teren. Bokou kritik ozordi lo lafason ki lapolis i reponn dimoun, lafason ki lapolis i desarz son responsabilite. Prezidan Lasanble bann pei Afriken in rankontre bann manm Parlman Nasyonal isi ki form parti sa parlman. Sa rankont ti fer apre ki sa dirizan Parlman Panafriken ti'n adres Lasanble Nasyonal bomaten, kot in dekrir Parlman Sesel e osi travay ki bann manm Lasanble Nasyonal pe fer konman en legzanp pour bokou pei. J'en veux encore la prise de position de l'honorable Wall, qui est membre de leader de l'opposition ici, lors du sommet Union africaine, Union européenne. C'est lui à qui j'avais confié le dossier des négociations avec le Parlement européen. Ce qui de prime abord paraissait difficile au regard de ce que chaque fois qu'on rencontre les Européens, ils ont leur position arrêtée. L'honorable Wall a su casser, briser ces barrières et les deux parties se sont mis ensemble pour négocier. Apre ki ti'n dekrir sa bon travay ki sa senk manm parlmanter Seselwa, Madanm Sylviane Lemiel, Msye Simon Gill, Terence Mondon, Madanm Regina Esparon e Wavel Ramkalawan pe fer konman reprezantan Parlman Sesel dan Parlman Panafriken, Prezidan Lasanble Panafriken, Roger Nkodo Dang, ti eksplike ki annan de rezon prensipal par deryer son vizit isi. Premye, se pour ankouraz Sesel pour ratifye en lagreman ki ti'n sinyen an 2014 an Malabo, kapital Gine Ekwatoryal, pour fer ki sa parlman i ganny en stati legal. I dir ki aktyelman plizyer pei, an kontan Sesel, pankor ratifye sa lagreman. Ce protocole donne les pleins pouvoirs législatifs au Parlement panafricain. Il est question pour 28 pays de l'Union africaine de le ratifier afin qu'il rentre en vigueur. Et ce protocole peut, en certains pays, poser des problèmes. Je suis venu effectivement appeler les parlementaires de Seychelles ou tout organe chargé de la ratification des instruments juridiques à pousser cette ratification, mais en émettant les réserves sur les articles qui poseraient problème avec la Constitution. Me akoz ki Sesel, parey plizyer lezot pei Afriken, pa'n ratifye sa lagreman ki ti tonm dakor lo la depi an 2014 an Gine Ekwatoryal, Msye Wavel Ramkalawan i sef misyon Sesel kot sa parlman. Sa model i baze lo model Linyon Eropeen, kot se pa bann manm parlman ki asiz lo la. E sa i pe fer problenm parski pe koz lo nivo Lafrik, ki mannyer eski pou annan sa konsiltasyon ant parlman avek sa bann dimoun ki pa pou manm parlman. So sa i enn bann issues. Lot rezon pour vizit Msye Nkodo Dang se pour rod sipor Sesel pour son reeleksyon konman nouvo prezidan sa parlman Afriken. Son manda 3 an i terminen byento e nouvo eleksyon pe al fer konmansman Me kot syez sa lorganizasyon Sidafrik. Nous n'avons pas pu achever tout ce que nous avons mis en place pour travailler et nous pensons qu'il est de bon ton pour que nous puissions pousser notre agenda et de laisser la possibilité à ceux-là qui vont venir après nous de trouver que le travail a été fait. 3 ans de mandat, c'est trop court. Sesel, nou delegasyon, nou'n koze e nou war ki pou dir in anmenn bokou linisyativ e ki i pe fer en bon travay. Alors nou pe dir ki nou pou donn li nou sipor, spesyalman ki bann lezot dimoun ki pe met zot kandidatir, zot bann enkoni, mon kapab dir. Sa sef parlman panafriken i kit pei la aswar, kot sirman son parkour i kontinyen pour rod sipor bann lezot pei Afriken. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv.